Kachinghon KAT News kelang arat do-an aphan tame kardom nangpajir-ik lo. Tangte pini abirta arju-ik tha. Diphu Mailpho along kuti 11 sose ador prekjam raki kedo ahormu District Drugs Disposal Committee Karbi Anglong atum pen me kekaipo. Kedamtang ningkan 2021 Jakhong achiklo niphai 17 arni Diphu along Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma pen raki ahormu do-an me kaiponlo. Bonta pining ningkan isi angbong Karbi Anglong angkang arlo Bokajan LA, Howraghat, Diphu LA keparlo la long 12 police station atum pen prekjam araki ahor keneptang do-an pini Diphu Mailpho along vansi me kaiponlo. Pini drugs do-an pini me kaiponlo, lasi pini ason thaksi Karbi Anglong along tame Bokajan LA lapen Diphu LA along tame drugs kekaiponji aphan non chesik bomlo lahelo. Non District Drugs Disposal Committee Karbi Anglong atum pen non drugs kekaiji aphan non chesik ponbomlo ladak. Penang an do heroin 9 kg do, cannabis 156.2 kg do, opium pot do 2813 kg do, lapen cough syrup 96 bottle do. Ason thaksi tablets me 7582 an non kaiponbompo non kadokave Diphu LA lapen ke Bokajan LA aphan non drugs kaiponbomlo. Cannabis 156.2 kg, opium pot 2819.7 kg, cough syrup 96 bottle, tablets mo 7582, kadokave kuti 11 sose ador a-drug do-an me kaiponlo pusi DSP Nahid Karisma pen nangpachinidun. June International Day Against Drug Abuse and Illicit Trafficking-ৰ ইভত আমি আজি আমাৰ ডিষ্ট্ৰিক্টত লাষ্ট এবছৰত গোটেইখিনি কেছৰ নহয়, আমি টোটেল 12টা কেছ য'ত অলপ বেছি কোৱান্টিটি আমাৰ চিজ কৰা হৈছে, সেই 12টা কেছৰ আমি ড্ৰাগছখিনি আজি ডিছপ'জ কৰা হৈছে। আৰু ডিছপ'জেলৰ যিটো প্ৰচিডিয়াৰ থাকে, NDPS actor মতে district drug disposal committee এটা ফৰ্ম কৰা হয় আৰু সেই কমিটি এপ্ৰুভ কৰাৰ পিছত পলিউশ্যন কণ্ট্ৰল বৰ্ডৰ যিটো এপ্ৰুভেল লাগে লোৱাৰ পিছত আমি আজি ড্ৰাগছ ডিছপ'জ কৰা হৈছে। আৰু আমাৰ আজি হিৰইন 9 কেজি ডিছপ'জ কৰা হৈছে, গাঞ্জা 156.2 কেজি, অপিয়াম ষ্ট্ৰ 281.70 কেজি, তাৰপিছত টেবলেট আছিলে আপোনাৰ 7583টা টেবলেটছ আৰু কফ চিৰাপ 96 বটলছ। তো এই বজাৰ মূল্য কিমান হ'ব বাইদেউ? ইয়াৰ বজাৰৰ মূল্য এপ্ৰক্সিমেটলি আপুনি 11 কৰোৰ বুলি ধৰিব পাৰে আৰু। বাইদেউ, এতিয়া ইষ্ট কাৰ্বি আংলং অ', ইষ্ট কাৰ্বি আংলঙৰ আমাৰ ডিফু হাওৰাঘাট ছাব ডিভিজন আৰু এইফালে বোকাজান sub division, total 12টা কেছ হয়, যিখিনিত সাধাৰণতে ড্ৰাগছ ধৰা যায়। তাৰে আমি য'ত যিবিলাক কেছত অলপ কমাৰ্চিয়েল কোৱান্টিটি, অলপ বেছি কোৱান্টিটিৰ য'ত চিজ কৰা আছে, আমি সেই কেছকেইটা উলিয়াই লোৱা মানে হৈছে। আজি ইয়াত ইষ্ট কাৰ্বি আংলঙৰ তিনিটা ছাব ডিভিজনৰ আণ্ডাৰত অ', ইষ্ট কাৰ্বি আংলং, আমাৰ ডিষ্ট্ৰিক্টৰ ইষ্ট কাৰ্বি আংলঙৰ ড্ৰাগছখিনি ডিছপ'জ কৰা হৈছে। Raki kedo ahormu me kekai ahut Karbi Anglong SP Pushpraj Singh lapen ACS Nupul Bora atum chetongdun. Pini abirta abangke lapu-ansi kangton-iklong.